Ovan Wan setanin reput ocang de I molsom snaw ngai ken hakha indong ken nelom salomai omak le reng indong ungsang le hakha sek nin tau in tliga joita atun mai hol ta in omno in learn khanung buan ang erno in feng akong ta feng hero nang hoiwal hero chu 20 November 2022 John Loy 12:30 AM kan Inkâng haro chu pheng hoi tanang opo hakha kwang nin hi hamolai waikjok nin ngan ha jingteng molsom kantok kanchikau pu danti choron molsom ungna wachang jing in dongkan je ungnai nang kipka ungna wachang hakha kwang nin avuni Tipra Motha ngai ungsia ha Inkâng rorang hoinen Mdc Ganesh Debbarma waikjongan haro hoinin hi ungna wachang je sukon je theikon family rang chu nang wa hoi nang wachang himoreng changmak YTF ngai khom nang wachang amo singnin je rang munai ngai hi aisok pui sitamon to molsom ngai rang mutak nen baka unal changai ti ungna wachang ai ti ina sinin khosinin khanin mo condition omta ungna wa ennen ungna wa wilnen ungna wachang ai ti Jayan Meiser News. Sarje norok tini oro je Bikram Molsom norok paimani nok khamjago norok je naina paimani mani bomo hai jakha bomo hai kogrok nok khamjago black he khak khamjak tamni bagai ingkai Belberi je under ne Bikram Molsom ADC village o village ne Belberi block ne under je chini khoroksa takhuk molsom bo sitamonto molsom tai bini bihik busa khorok tamna tiyai nukhung khalai tongmai mani bongni nok sampurno shonibar ne hordi poro prai 12:30 haini khnawo borok kwnai ni thujak pheba bongni sakao hoki klaisi borok sisao ni chung boni khokti khnaka borok adina kaisa dalai ni samung khlaina thangai belai khilengjak sapung oboni bagai borok mungsa silia sakao hor klaisi borok sisao sabojan abo hai khlaika silia boni bagai oro phainai phimani boni mungsa phone krikha totally damage borok kono phosetrai khari male sanani nengnani kisu kringi to boni bagai ang tini oro phaiye khobor manai visit khino kubi na gotna sate belai khi abo kha khamjak nai ko boni bagai ang phaimani porani chini oroni SDPO chini jirene ni bobo jogajog khlaika chinara tahsildar bono bidingi na ha erpore SDM mai kok salika ang chini jela sabhatipati antara didi bobo ang kok salaika jotobai kok salai ang prai एकमात्र DM छिमानी फोन रिसीव खाइने DM mai kok salai meko obo hai problem mung tong jaga seng bono bahai ki subai manai ba bahai ki apato tongmani sanani mai ri manai aun bagi kuno ବ୍ୟବস্থা khlaimi ang to ang nije boroni bagai aro sarigo mai ବ୍ୟବস্থা thaise re granai apato solina ni bagai tai rang buje mansak kisimi sobo chorna bono bagai chengaro wanchong laijak seng jaro chinarane local ni chini chairman tonga tabuk je chini monitoring committee borok bai sanaya kolai seng borok no nok tangni rnani ବ୍ୟବস্থা da khlai mana seng saitok lai tongo oboni bagai apato nok tangna to abo uldi koksi taisel leri tei 10-15 din pore pune cheng abo chene phiaba tabuk tonglai sai thanani boroni oboni kun ବ୍ୟବস্থা kare oboni bagai ne seng jeman chak subanai seng ADC hafang nai tei bang jeman chak nainai plus ani ব্যক্তিগত nitiba jeman chak nainai oboni bagai o amchayo khaganang khakaham borok juli tongkha ang norok ni thini bo koyo